Baengh orn ndorm jiu-baang doic. Yie tov gorngv deix dien oc, ninh nyei wuov mv zorqv ziangh hoc camv. Ninh nyei yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ndorm-ndorm daaih ceng Ziouv Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih daaih gapv zunv ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yiem biauv yaac mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo yiem haaix yaac. Yie ganh nor, yie dongh ndaangc nyei maa nzuonx seix nor, yie haiz ndau wuov ganh nyungc hnamv. Nyei maa nzuonx seix nor, yie haiz ganh nyungc hnamv. Wuov zanc nor, weic zuqc nyei die nzuonx seix mingh yie mv hiuv duqv, ndau wuov, zuqc wuov guenx nyei nyei. Liuz nor nqa'haav nyei maa nzuonx seix naaic se haiz za'gengh haiz qiemx zuqc, ndau wuov jangx zuqc maa goux mbuo camv haic. Yaac ndau nyei wuov taux ih zanc daaih liuz yie jangx taux Tin-Hungh goux mbuo. Jangx mbuo gorngv taux mingh nzuonx Janx-Taiv Janx-Lauv deic-bung, yie yaac yiem wuov cuotv seix daaih. Daaih taux naaiv yie jangx zuqc caux jienv domh mienh daaih taux naaiv, maaih hungh jaa tengx, cuotv biauv lorz haic, yaac hungh jaa bun, ndau nyei wuov daaih tengx bun cuotv biauv duqv zoqc nyei wuov zanc wuov duqv 400 ndorn beiv. Biauv naaic yietc 200 lengh, aengx zengc deix zungv 200 lengh ndorn beiv hnangv, zungv lormx deix nyanc daaih maaiz nyanc maaiz hopv, yaac aengx ndau nyei wuov maaiz lui-houx lorz haic. Yie yietc hnyangx zuqv yietc cuqv lui-houx. Ndau nyei wuov hnangv nor, mv baac se laengz zingh ndau nyei wuov mbuo duqv gau ndau nyei wuov hnangv ndau nyei wuov hnangv janx, mbuo duqv gau camv gau nor ndau nyei wuov mbuo haiz mv jangx zuqc laengz zingh. Nzunc baav mbuo gorngv, naaiv hungh jaa zungv horpc zuqc oix zuqc tengx mbuo gauh camv oc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih yie hnamv daaih mbuo mv baac ndau nyei wuov mbuo duqv camv gau nor, nzunc baav mbuo gorngv, Tin-Hungh tengx mbuo mv taux ndau dauh lorz haic oc. Yie jangx zuqc gorngv mbuo doqc Ging-Sou, laengz zingh gauh nauz mbuo, ceng weiv mbuo jiez gorn doqc sou, yie caux jienv doqc Ging-Sou. Yie doqc taux Matv^taai 21 zaang caux Maako 12 zaang, ninh gorngv Yesu gorngv wuov diuh gouv oc, ninh huingx nyei gouv aqv. Huingx nyei gouv naaic ndau nyei ninh gorngv taux ninh, mv dauh ziouv naaic ninh zoux ziangx norm huingx, a'ngunc huingx daaih liuz ninh aengx gouv bun mienh. Mv dauh mienh gouv bun dauh mienh liuz mv dauh mienh goux jienv mingh liuz hnangv haaix nor nor. Liuz jangx taux yie ganh nyei ziangh maengc, mv hiuv duqv mbuo hnangv haaix hnamv, mv baac yie ganh jangx zuqc nyei ziangh maengc se hnangv nor. Ninh nyei Tin-Hungh tengx yie, bun yie njoux en, daaih tengx yie gouv jienv yie, bun yie haih gouv jienv yie mv norm ndau nyei wuov sei nyei lingh wuonh haih duqv yiem jienv oc. Ndau nyei ceng ninh, yie oix zuqc ceng ninh, yie oix zuqc goux longx yie mv norm sin. Ndau nyei yie zuotc duqv m'joux waac oc, gouv mbuo duqv mbuo hiuv hiuv mv baac gouv oc, hnangv janx gorngv rent wuov oc. Naaiv zinh ndaangc yie mv hiuv duqv, ih zanc yie doqc taux naaic yie gorngv gouv mienh, gouv mienh oc. Naaiv yie ndongc haaix yaac mv bieqc hnyouv. Naaiv yie koi janx nyei daaih mangc gorngv naaic ninh gorngv rent nor, yie bieqc hnyouv daaih oc. Naaiv yie jangx zuqc ndau Yesu nyei buh nziaamv tengx mbuo gouv jienv mbuo mv norm sei, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih dorngx yiem oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei wuov mbuo zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh yiem Singx Nzung 145 da'nyeic zaang mingh ninh gorngv, Yie nyei Tin-Hungh, yie nyei Tin-Hungh Diex aac, yie oix ceng meih weih hlo, yie oix yietc liuz ceng meih nyei mengh. Taux maanc gouv maanc doic yie oix hnoi-hnoi ceng meih. Yie oix ceng meih nyei mengh yietc liuz yietc seix oc. Mbuo hnangv nor mbuo lungh ndorm mbuo daaih naaiv ceng ninh, mbuo yiem haaix yaac mbuo zuqc ceng ninh hnangv nor oc. Mbuo jangx taux dongh mv deix tengx mbuo fuqv, mbuo duqv nyei fuqv laaix nyungc-nyungc camv gau oc. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin oc, baaux nzung mbuo oix zuqc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, bun yie mbuo muangx doic. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh, dongh bun mbuo lomh nzoih duqv Ziouv, Ziouv ceng maengc. Oix baaux nzung, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou taux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv tengx Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guaax. Yie oix dauh dauh dongh ceng lingh wuonh, bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Ziouv Tin-Hungh oc. Mingh mbuo baaux Singx Nzung 46 oc. Yiem naaiv ninh mbuo yiem Singx Nzung 46 zorqv daaih, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndongc qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau gauh dorngx, ndau gauh dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau gauh nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau gauh nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dongh mbong yaac haiz ndaangc dongh, dongh koiv jiex laangz dongh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc dangh siex hnyouv huaang. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau gauh dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndongc qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau gauh dorngx, ndau gauh dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau gauh nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau gauh nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dongh mbong yaac haiz ndaangc dongh, dongh koiv jiex laangz dongh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc dangh siex hnyouv huaang. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau gauh dorngx. Maiv gunv lungh ndiev, lungh ndiev goiv yienc, dongh mbong yaac haiz ndaangc dongh, dongh koiv jiex laangz dongh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc dangh siex hnyouv huaang. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau gauh dorngx. Haa^le^lu^yaa. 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 Laengz zingh gauh Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo lomh nzoih koi mingh yiem 71 oc, baeqc wuov. Mbuo baaux liuz diuh deix nyei wuov, dangh mbuo mbenc deix nyei wuov, mbenc jienv deix nyei wuov, dorh fongc horc. zuiz njiec duqv oc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh mbuo daux gaux weic fongc horc oc. O laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih se lungh zeix ndau Ziouv, zeix maanc muotc, nyungc-nyungc meih zeix nzoih bun mbuo maaih buangv nzengc yiem mbuo dauh dauh nyei buonc zaangc. Mv baac ih hnoi mbuo yaac laengz zingh meih ginv mbuo nzuonx daaih baaix zaangc ceng meih fu-sux yaac ceng taaih fu-sux Ziouv. Ih hnoi yie mbuo oix gapv hnyouv fongc horc deix zinh nyaanh cuotv daaih zoux Ziouv nyei gong, bun ninh haih nqoi yaangh ziangh biouv longc taux haaix, Ziouv njaaux jienv haih longc duqv horpc Ziouv nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo dor-ziec bun dauh dauh maaih buonc fongc horc. Laengz zingh dengv Ziouv mbuo daux gaux Yesu. Aamen. Maaih jaax-zinh nyei fai? Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh nyei fai oc? Mbuo bun Ziouv Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih baaux. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daaih, maaih jaax-zinh nyei fai, jiem nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo souv jiez sin oc. Souv jiez sin fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei jiex daaih, maaih jaax-zinh nyei fai, jiem caux nyaanh dongh meih maiv caux, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Ziouv, Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom-mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc buangh zeiv loz-maengc, yie daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh dorh liemh maengc, ninh yietc liuz hnamv meih. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daaih, maaih jaax-zinh nyei fai, jiem nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei jiex daaih, maaih jaax-zinh nyei fai, jiem caux nyaanh dongh meih maiv caux, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom-mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc buangh zeiv loz-maengc, yie daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh dorh liemh maengc, ninh yietc liuz hnamv meih. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc Ih hnoi yiem Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc buangh nzengc loz-maengc, jiex daaih zipv siang nyei ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Za'gengh laengz zingh haic ninh camv haic nyei, yie haiz mbuo lomh nzoih baaux 82, Zoix hlo nyei en, ninh nyei njoux en, Ziouv Yesu nyei bu nziaamv weic ninh nyei, ninh siouc kouv, mbuo sai duqv norm njoux en oc. Mbuo lomh nzoih baaux. Longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo qiex. Zoix hlo nyei za'gengh duqv fienx, Yesu daaih lorz Ziouv yie. Yiem nzingh maengc mienh, ninh tengx buatc jangx, dorng jaax ninh daaih zorc yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baeqc orn mienh. Yangh jiex nyei jauv za'gengh yuangc hmien, ninh yaac dorh yie taux hnangv. Weic Ziouv nyei en dorh yie sin doic, ninh yaac oix ken taux yaac. Yiem mbuo tin-dorngh duqv ziex cin hnyangx, gaux jangx laangh diex mba'hnoi. Yie aengx maiv ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiex gorngv nor. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo zueiz njiec duqv oc. 11. Baengh orn ndorm oc, ih zanc yie mbuo baaux diuh nzung, diuh nzung heuc Kouv Fai Aqc, mbuo zuqc juangc jienv zoux nor oc. Se eix leiz longx nyei gorngv taux mbuo nyei jiu-baang, nzunc baav mbuo jiu-baang buangh zuqc aqc nyei qangx fai mv baac hnangv se gorngv mbuo dongh hnyouv nyei, mbuo yietc zungv laanh tengx laanh nor, gong haih zoux duqv ziangx oc. Weic zuqc mbuo ganh nduqc laanh naaic mv haih, weic zuqc mbuo ganh nduqc laanh naaic mv haih zoux mv duqv gong mingh oc, zoux ih hnoi hnangv mbuo kouv mi'aqv. Mv baac mbuo dongh hnyouv nyei nor, mbuo haih zoux duqv Tin-Hungh gong ziangx. Yie mbuo zanc camv naaiv maiv zuqc puix, fih hnangv duqv jiex caux maiv haih yangh. Duqv laanh ganh maiv jorm hnyouv zoux, duqv laanh ganh gengh yaac zoux maiv duqv. Tin-Hungh bun mbuo yietc laanh maaih yietc nyungc gong, se gorngv mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv nyei gong. Se gorngv mbuo maaih lamh tengx laanh, Ziouv nyei gong cingx haih zoux duqv ziangx. Maiv gunv zoux diex maanc jangx sieqv, mbuo yietc zungv mienh lungh juangc jienv, kouv fai aqc mbuo juangc ndaangc zunc Ziouv nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Mbuo juangc jienv fu-sux yaac mbuo zaangc Tin-Hungh, daaih juangc jienv juix kuv fienx bun taux gorx-youz. Gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox, gorngv taux lungh ndiev yiem norm-norm dorngx. Nduqc jieqv buoqc zaangc maiv haih mbaix duqv mbui. Fih hnangv nduqc jieqv zaux maiv haih yangh. Nduqc laanh ganh maiv jorm hnyouv zoux, nduqc laanh ganh gengh yaac zoux maiv duqv. Tin-Hungh bun mbuo yietc laanh maaih yietc nyungc gong, se gorngv mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv nyei gong.